Икӗ эрне каялла пирӗн телерадиокомпани Ҫӗмӗрле районӗнчи Уйпуҫ Ялтӑра ялӗнче пӗр кил хуҫин йыттисем ялти ҫынсен выльӑх-чӗрлӗхӗсене ҫурса тӑкни тата ачасене тапӑнни ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Ҫак пӑтӑрмаха эпир малалла йӗрлесе тӑма шантарнӑччӗ. Сюжет кӑтартнӑ хыҫҫӑн хуҫисем кирлӗ пек пӑхман тата ҫапкаланчӑк йытӑсем пирки ыйту ҫак кунсенче правительство шайӗнче те ҫӗклерӗҫ. Унтанпа ялти лару-тӑру улшӑннӑ-и тата республикӑра ҫапкаланчӑк анчӑксен тӗлӗшпе мӗнле йышӑну тума хатӗрленеҫҫӗ? Леонид Петров каласа кӑтартать. Ял ҫыннисен нуши пирки сюжет кӑтартнӑ хыҫҫӑн Ҫӗмӗрлери районсем хушшинчи прокуратура, полици ӗҫченӗсемпе ял администрацийӗн ертӳҫипе тата йытӑсен хуҫипе васкавлӑ лару ирттернӗ. Тапӑнакан йытӑсем хӑйӗн килӗнчисем пулнине йышӑнман хӗрарӑм. Ҫапла вара анчӑксем хуҫасӑрри паллӑ пулнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Юмана ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ял ҫыннисене шар кӑтартакан йытӑсене тытма ятарлӑ организацие чӗнсе илнӗ. Операци вӑхӑтӗнче Уйпуҫ Ялтӑрари анчӑксене тытса хупнӑ. Ун хыҫҫӑн ял ҫыннисем пурнӑҫӗ мӗнле улшӑннине пӗлес тесе эпир вӗсемпе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Татах чупатчӗҫ. Хыҫҫӑнах чупаҫ каран кӗтсе пӗр хушӑ кӑкарса усраҫ. Халь йытӑсене икӗ йыттине тытнӑ тесе калаҫҫӗ. Паян асӑрхаман. Ҫынсем ҫын пек тесе каланипе анчах. Иккӗшне тытнӑ, теприне тарнӑ тытайман-хаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫапкаланчӑк тата хуҫисем пӑхман йытӑсем Чӑваш Енре 2850 ҫынна ҫыртнӑ. Иртнӗ ҫул вара анчӑксем 3000 ытла ҫынна сиен кӳнӗ. Ку кӑтартусене республикӑри сывлӑх сыхлавӗн ведомствинче шута илнӗ. Ҫавна май республикӑри прокуратура пур ҫӗрте те тӗрӗслевсем ирттерме тытӑннӑ. Етӗрне район администрацийӗ пӗр усламҫӑпа хӗрӗх ҫапкаланчӑк йытӑ тытма тесе 24,5 тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Чӑннипе вара сакӑр ачака кӑна тытнӑ. Прокуратура килӗшӳре калаҫса татӑлнӑ укҫа-тенке тӳлеттерме чарнӑ. Ҫитменнине йытӑсене тытакан усламҫӑн вӗсене усрамалли ятарлӑ вырӑн та, лаптӑк та пулман. Тепӗр ҫитменлӗхе Ҫӗнӗ Шупашкарта асӑрханӑ. Ку хутӗнче суд урлӑ организаци ӗҫ-хӗлне пачах чарса лартнӑ. Йытӑсене йӗркеллӗ пӑхманшӑн унччен вырӑнти администраци вӗсен хуҫисене явап тыттарма пултарнӑ. Ҫак ӗҫе тума саккун ирӗк панӑ. Кӑҫалтан ку йӗрке пӑрахӑҫланнӑ. Ҫавӑнпа та ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем ҫынсемшӗн хӑрушӑ чӗрчунсене усракансене витӗм кӳреймеҫҫӗ. Вӗсен ҫапкаланчӑк йытӑсене хирӗҫ кӗрешме кӑна ирӗк пур. Саккунри ҫитменлӗх пирки прокуратурӑра ӗҫлекенсемпе йӗрке хуралҫисем канашланӑ хыҫҫӑн ҫак ыйтӑва правительство шайӗнче пӑхса тухасса шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.